Bagian gedean tuh teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, saya sekarang ada yang bantu nih. Bantuin ya. Ya, Bang, bantuin saya Siap. Yangin cabe ya. Kita siap. Kita putar sini nih, Bang, nih tuh. Pala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama saya Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah nih teman-teman, gue lagi malam-malam nih. Ya malam-malam apa kita nih rencananya mau apa namanya? Belusukan Mau ya? ngeramban nih malam-malam di kebun nih. Ya kita nyari apa ke cecek apa ke tuh malam-malam ya. Perut udah lapar nih. Nih teman-teman, kebetulan nih saya lokasinya lagi berada di pinggir danau nih teman-teman. No, Iya. lihat no, di sana no, danaunya no. Apa ngejumblong banget no. Nyok, kita lanjut lagi teman. Kita butakan sono no. Barangkali di sono mah kita nemu bahan makanan. Nyok, teman-teman, kita ke sono. Kita nyari. Jumbleng banget kalau nggak bawa lampu ini Bang ya. Pohon gelap banget kalau misalnya nggak ada lampu ini, buset deh. Nah teman-teman, kebetulan sini tuh banyak daun singkong tuh. Iya. Daun singkong. Nih, kita udah, pokoknya kita udah nemu daun singkong. Kita biarin dulu. Ini baru beberapa biji aja tuh. Kita nyari yang banyak lagi kali ke sebelah sono. Yuk teman-teman, kita lanjut lagi. Kebetulan nih teman-teman, gua lagi cuman sendirian nih. Teman-teman gue yang lain tuh lagi kagak bisa katanya. Biasa di mah lagi banyak kerjaan, nggak kayak gua mah. Begini nih, anak untuk konten terus dah. Ya. Nah, kita lanjut lagi. Wah teman-teman, coba di sono noh, pojokan. Oh, orang pada mancing noh, pada ngebreng-breng. Iya. Mancing mau ngobrol kan noh? Mancing noh mah. Mancing ya? Oh, lagi nabun. Nyok, kita lanjut lagi sono, teman-teman. Oh, ke bawah sini teman-teman. Wah. Wah, teman-teman. Betulan sih banyak banget pohon kimpul tuh. Nah iya itu apa ngambak nih. Ini kimpul ungu teman-teman. Ini bisa kita olah teman-teman. Nyok, tapi ini rada kecilan nih. Kita nyari yang rada gedean kali. Butekan sebelah sono tuh, pojokan kali banyak nyok, nyari nyok. Wah, ini teman-teman, mau putus yang rada gedean dikit. Lihat, teman-teman, belakangnya. Nah, kimpul. Lagi yang gedean tuh, teman-teman. Kita nutup lagi teman-teman, sebelah sini nih. Ubinya kagak ada itu, ubinya apa itu Bang? Hah? Ubinya nggak ada ubinya. Ubinya? Belum ada, masih kecil. Oh, masih kecil ya. Ya, makanya kita ambil batangnya aja tuh. Het, kaki gua nginjek apa tahu lembek-lembek nih. Teman-teman. Lagi ada mancing tuh, nabun. Mana? Oh, iya, Pinggir danau tuh. Di bawah pohon bambu udah pada jongkot ya. Oh, iya, enak banget ya. Aduh. Ubinya ubinya kagak ada ubinya ya Bang ya? Ubi mah kagak ada nih, lihat gua kalau percaya pisan lu. Gua dukurin nih tuh malah. Tuh, ubi belum ada tuh. Kalau kayak gini mah tuh masih kecil-kecil. Berarti batangnya ya? Iya, kalau udah ada gede, agak gede tuh baru ada ubinya mah kagak tuh. Oh iya. Kebetulan kalau kimbul ini nih. Kimbul apa ini ya? Tahu itu warna ungu ya, sebutnya ungu udah. Hah? Warna ungu ya, sebut ungu. Lu ungu ya? Heeh. Ungu nih teman-teman. Batangnya gedean nih. Ambil lagi dah. Oh. Ubinya belum ada tuh, udah gua dukurin udah tuh. Belum anu ya, belum berbuah ya. Ada ubinya kayak Belum gitu mah. berbuah, belum ubi. Tak turun lagi noh. Atas lagi teman-teman. Udah gua jatuh. Beng, gecol kaki. Alhamdulillah teman-teman, dapat 3 batang tuh. Yang rada gede-gedean dikit. Pohon singkong mah bongsok-bongsok banget pohon singkong itu Bang ya. Kalau dulu mungkin mau montok-montok banget. Kalau diputus buset domenan orang gua. Iya. Nggak bisa dipeletar sama orang. Teman-teman lagi pada mancing. Iya, Pada iya. jongkot ya nah. Enak banget ya. Di bawah pun bambu sendirian jadi aja. Mantap dah. Mungkin di sini ikannya banyak teman-teman. Biasanya di tempat kayak gini banyak ikan gabus tuh. Iya. Sama ikan mujair. Oh. Di sini juga ada ikan emasnya juga, teman-teman. Makanya orang mancing di sini nggak pernah sepi. Siang malam ada terus tuh, teman-teman. 24 jam. 24 jam pokoknya sip-sipan, teman-teman. Kita muter lagi ke sebelah sana. Oke, teman-teman. Sekarang gua mau ini dulu, teman-teman. Gua mau siangin dulu nih. Kalau misalnya potong-potong dulu gitu tuh. Kita potong-potong. Sajalah. Ada melejit. Teman, jadi kita gosok-gosok juga nih. Biar kagak lender. Ini kan agak lender juga tuh, apaan. Kalau digosokin biar cerak juga gitu. Nah, udah bersih. Udah bersih, kita pisahin ke situ tuh. Coba dulu, alhamdulillah, teman. Wah, minyak udah matang, teman-teman. Kita cemplungin dulu tuh. Ya. Apinya gede-gede, mudah-mudahan lagi. Kita cemplungin lagi, teman-teman. Alhamdulillah, teman-teman, saya sekarang ada yang bantuin nih. Iya. Bang Dadun ya. Ya, terus. Oke, Bang, bantuin saya Siap. siangin cabe ya. Kita Nah, siang. kita putusin ini, Bang, nih, tuh. Palanya diputusin. Korek pala. Iya, taruh situ, Bang, tuh. Oke. Ntar kita mau olah, Bang, kita bikin Kasih sambal lagi nih. Ya. sambal itu. Agak matang-matang nih. Yang kita potek lagi. Oh, bisa, Bang? Potek terus. Di sini ada tomatnya juga, Bang, tuh. Ada lagi. Siap, ntar. Siapkan. Jangan kaget, Bang. Biasa kita lagi jalan nih. Lagi sirkus dikit-dikit. Oke. Alhamdulillah, teman-teman, tadi nih lagi belum gua goreng segede-gede gini tuh ya. Sekarang pas digoreng ya tuh kayak kelingking bocah kecil tuh. Kayak gitu, teman-teman. Ini coba, teman-teman, hasil dikit banget, tadi mau gede banget tuh. Coba kayak gunung tuh. Ini matang kayak lidi tuh. Tapi udah matang, alhamdulillah dah. Tapi gua punya campuran lagi nih. Tuh, daun singkong tuh, tajugan tuh. Ntar kita mau rebus dah. Kita bikin sambalnya situ tuh. Lagi. Kita taruh cabai ini, Bang, nih. Cabai hijaunya tuh. Kan. Iya, jangan banyak-banyak cabainya. Cabai hijaunya ntar kita kelenger. Iya. Biar kenapa, coy? Yuk. Jangan lupa kita bawangnya juga nih, teman-teman. Bawangnya nggak ada. Ya. Potek aja kagak ada. Kamu bawangnya nih. Tuh kan. Oke. Bang Adin, Iya. kita mainkan ini. Kita mainkan, Bang. Iya. Sambal Bang Barang. Apa ya adanya? Bawang merah, Bang. Merah. Kupasin, Bang, tuh. Kupasin. Lu tajugan begini, Bang. Itu dia. Sing separa sung sing sang. Para sung sing sang, coy. Gua unet yang ngulek, air udah matang tuh. Ceburin udah daun singkongnya. Wah, kita kusruk-kusrukin dah tuh. Ah, tadi usah ya. Tampangnya doang setajugan, udah matang mau bujuk deh. Oh, dikit banget jadinya. Oh, teman, kita tungguin dah sampai matang. Oh, teman-teman, sekarang kita mau goreng daun singkongnya. Tuh bawang udah matang tuh, udah wangi banget. Oh, akan ceburin dah. Panjang-panjang banget tuh. Goreng daun singkong. Udah. Jangan lupa kita aduk-aduk, teman-teman. Pada muntol gini tuh. Sengaja gua nggak potongin biar panjang. Alhamdulillah, teman-teman, udah mateng tuh gorengan kita tuh. Kita angkat sekarang tuh. Ah, rombonnya sampai hijau banget ini. Wah, teman-teman, tadi gorengnya banyak banget, jadinya cuman kecomot tuh ya, jadinya segini tuh, dikit banget. Mana sambal banyak banget tuh, sampai secoet. Nah, udah jadi tuh, teman-teman. Sekarang kita siapin nih Alhamdulillah, teman-teman, nih sekarang masakan gue udah jadi tuh. Tadi lompong goreng sama daun singkong goreng. Kebetulan nyarinya malam-malam, ngeramban apa aja gue jambretin adanya. Sekarang udah matang, alhamdulillah nih. Biasa, teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar yang apapun yang kita makan, makan kita berkah, enak, teman-teman. Tuh serimpet gua tuh gara-gara kepedesan tadi nyobainnya tuh. Yuk, kita makan sini, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berdoa dulu, tapi ya lupa gua. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk, makan sini, teman-teman. Ya maaf maaf lah, udah malam, udah mau jam 2 nih, gua udah ngantuk, jadi kerok mulu kalau ngomong. Nah, teman-teman, panjang banget sampai ngambe itu. Makan makan. Daun singkong ya gurih banget, teman-teman, apalagi kita colek pakai sambal. Lu tenang aja, bareng-bareng. Bagus banget, teman-teman. Oh, udah standby semua. Teman-teman, sambalnya ya tuh tampol banget, tomat lah asam-asam manis gurih. Udah ngantuk kok makan sambal jadi melotot lagi. Melotot-melotot bah, mana air kagak. Sambal yang sampai setajugan dong. Kadang-kadang udah singget, sambal doang banyak nih. Alhamdulillah, teman-teman, gue makan udah kenyang banget, udah begak banget. Waktu juga udah malam deh, udah jam 2 lewat, teman-teman. Ya, buat teman-teman dimanapun berada, gue minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share ya, teman-teman. Dan satu lagi, teman-teman, jangan lupa tuh loncengnya dicolek ya, teman-teman. Nah, oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jatah kameramen.